Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 22 pan 30 ciang. Tua hunin Jerusalem khuapi ah apna pawi a tung hi. Phalbi hun tawh zong a kituak hi. Biakinnpi huang sunga om Solomon talap ah Jesu a vak kawikawi hi. Tua ahih ciangin Judah mite Jesu kimkotin hong kikaikhawm uh a, bangtanvei kote lungsim nawngkaisakin hong koih lai ding na hi hiam? Nang Khristu na hih leh siangtakin hong gen in, a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, note tungah kong gen khin hi. Ahi hangin na um kei uh hi. Ka Pa min tawh ka bawlna teng in ka teci ahi hi. Ahi hangin note ka tuuhon sungah om lo na hi uh ciangin kei nong um kei uh hi. Ka tuute in ka aw a ngai uh hi. Keimah in ka tuute ka thei a, amaute in keima nung hong zui uh hi. Keimah in nuntak tawntungna amaute ka pia a, cikmah ciangin amaute siatna ah a tung kei ding uh hi. Kuamah in amaute ka khut sung pan hong sut zo lo ding hi. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih ciangin ka Pa khut panin kuamah in amaute sutkhia zo kei ding hi. Kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.